Mae yna sawl gair allwn ni ei defnyddio i ddisgrifio y benod sydd dan sylw heno, sef Genesis penod 19. Trist, trychinebus, diflas yn yr ystyr, nid o un donog, ond diflas yn yr ystyr bod e ddim yn rhoi pleser i unrhyw un i ddarllen y benod. Mae e'n benod sydd yn codi embaras arna ni wrth i ddarllen yn arbennig yn gyhoeddus. Mae yna sawl peth diflas iawn yn y benod. Mae'n benod explicit iawn, mae'n blaen iawn, mae'n gignoeth o blaen yn disgrifio pethau i ni. Mae e'n benod, fel ych chi'n gwybod, hefyd sydd yn amhoblogaidd iawn yn y dyddiau ni. Byddai dim llawer o bregethwyr yn pregethu ar Genesis 19 heddi yng Nghymru. Ac os fi'n onest, doedd ddim meddwl byddwn ni'n pregethu ar Genesis 19 o ddewis, ond i bai ein bod ni'n mynd trwy hanes Abraham gyda'n gilydd. Mae e'n benod bwysig hefyd. Mae e'n bwysig yng nghyd-destun y Beibl. Fel i chi'n gwybod, mae'r Beibl yn aml yn cyfeirio nôl at y digwyddiad hyn ac at Sodom a y Gomorra. Felly mae e'n benod bwysig wrth i chi, os i chi moyn deall gweddill y Beibl. Ac wrth gwrs mae'r arglwydd Iesu Grist yn cyfeirio at y digwyddiadau hyn mwy nag unwaith. Mwy nag unwaith mae'n cyfeirio at Sodom. Ac un gair arall, mae'n benod sydd yn berthnasol iawn i'n dyddiau ni. Mae e'n benod cyfoes iawn yn yr ystyr yna. Nawr, fe allan ni sôn am llawer o bethau. Fi moyn cyfyngu fy hunan yng ngweddill yr amser i wirioneddau sydd yn dod allan o'r benod. Ac yn arbennig 4 gwirionedd sydd yn amlwg. Mae yna fwy, ond 4 gwirionedd wi am i ni ganolbwyntio arnyn nhw. Y peth gyntaf yw hyn. Yw'n mynd i ddarllen beth sydd o'n mlaen ni. Y peth cyntaf yn y benod yw y gwelwn y dymderoedd o lygredigaeth gall ddyn syrthio iddo. Y dymderoedd o lygredigaeth y gall dyn syrthio iddo. Mae Sodom, y gair Sodom, yn gyfystyr a drygioni. Roedd pethau mor wael yn Sodom, fel ei fod wedi denu sylw Duw. Nawr, fi'n gwybod mae Duw yn sylwi ar bopeth, ond roedd pethau mor wael yn Sodom, fel bod e wedi denu Duw i weithredu. Yn adnod 18, rydyn ni'n cael hyn. Ac meddai, nid 18. O 18 yn y benod blaenorol.
Mae Duw yn dweud, a gela fi rag Abraham yr hyn yr wyf am ei wneud. Adnod 20, sori. Am fod y gwyn yn erbyn Sodom a Gomora yn fawr a'i pechod yn ddrwg iawn. Yn yr hen fersiwn, mae e'n sôn am gwaedd Sodom a Gomora wedi cyrraedd. Mae'r un gair yn cael ei ddefnyddio yn gynt yn y Genesis, chi'n cofio adeg Cain yn cael ei ladd. A mae Duw yn Abel yn cael ei ladd gan Cain. A mae Duw yn dod at Cain a mae e'n dweud wrtho fe fod gwaedd i farawd wedi esgyn ato fe. Nawr, dyw gwad ddim yn gweiddi, i ni'n gwybod. Ond dyma'r pictiwr, dyma'r darlun i ni, fod gwad Abel wedi syrthio, a fod y peth hyn fel petai yn gweiddi at Dduw, fod e'n gofyn am gyfiawnder o Dduw, bod y dyn niwed yma wedi cael ei ladd. A'r un gair fan hyn, yr un ymadrodd, fod gwaedd Sodom yn dod at Dduw. Ni'n cael yr un peth nes ymlaen gyda Nineve yn ni, fod y drygioni mor wael fod wedi dod i sylw Duw ei hun. Nawr, mae dyn yn bechadur. Ni'n gwybod hynny, mae pob dyn, pob person yn bechadur. Ac am hynny mae pob dinas a pob gwlad yn bechadurus. Ond mae yna graddfeydd, mae yna scales yn y pethau hyn. Fe all dinasoedd fod mor wael. Fe allan nhw syrthio mor wael fel i bod nhw'n denu sylw Duw. Chi'n gwybod, dydy ni ddim yn wir am bob ddinas, pob gwlad. Ni wedi gweld yn barod ynglyn â yr Aifft. Fe fyddwn ni'n gweld yr wythnos nesaf yr arglwydd a'i mynd, a Abraham yn mynd i lle o'r enw Gerar. Ac yn Gerar oedd pethau ddim o'r wael. Ond yn Sodom, mae pethau wedi cwympo yn ddofn iawn. Sut ydyn ni'n gweld hyn? Sut ydyn ni'n ymlygu i hi? Wel, sylwch gyda fi beth oedd yn wir. Doedd e ddim yn saff ar y strydoedd yn y nos. Mwch chi ddim moyn bod ar y strydoedd yn y tywyllwch. Oedd yna bobl yna oedd yn methu rheoli eu chwantau. Roedd pethau wedi gwirdroi o ran chwantau rywiol. Doedd dim croeso yn Sodom i'r dieithriaid. Doedd dim croeso i'r bobl oedd yn ymweld. Doedd dim gofal iddyn nhw. Doedd dim syniad o Dduw yn Sodom. Oedd gorchmynion Duw wedi hen fynd o Sodom. Chi'n cofio'r geiriau yma yn Ezekiel 16 ac adnod 49. Mae Duw fyna'n restru beth oedd drygioni Sodom. Ezekiel 16:49. Wele, hyn oedd anwiredd dy chwaer Sodom, balchder. Mae'n ddiddorol, ynddo fe? Mae Duw yn dechrau gyda'r drwg yn Sodom
Balchder. Beth yw balchder yn Saesneg? Pride. Pride. Taber os oedd baner gyda nhw. Pride. Taber os oedden nhw'n martio ar hyd Sodom, gyda lliwiau amryliw. Pride. A dyma mae Dyw yn dweud, dyma oedd drygioni Sodom, balchder. Dyma pwy ni, pobl Sodom, balch, ddim eisiau Dyw arna ni. Balchder, digonedd bara, amlder o siguryd oedd ynddi ac yn ei merchder, ac ni chryfhaodd hi lawr anghenog a'r tlawd. Oedd na tlawd, roedd na rai anghenus yn Sodom. Dyn nhw ddim yn helpu nhw. Dim concern amdano nhw. Roedd na un dyn dana, dim ond un lot. A pan mae e'n dechrau i dweud wrthyn nhw, ei, peidiwch â wneud hyn. Maen nhw'n troi at y fe ac yn dweud, pwy ti i'n barnu ni? Pwy ti i ddweud wrthyn ni sut i fyw? Oedd Sodom yn meddwl bod e'n lle ryddfrydol, goddefgar. Ond doedd hi ddim. Mae holl lefydd fel hyn, chi'n gweld. Meddwl bod nhw'n goddefgar. I ni'n byw mewn cymdeithas goddefgar. Ond os ych chi'n cwestiynu nhw am beth maen nhw'n neud, maen nhw'n troi yn syth pwy ti. Pwy ti ddweithio ni. Pai ti roed y safonau i arna ni. Does dim goddefgarwch yn Sodom. Dyma pa mor isel roedd Sodom wedi cwympo. Pa mor isel i ni wedi cwympo yng Nghymru. Na i adl y cwestiwn fel yna. Y dymderoedd o lygredigaeth gall dyn syrthio iddo. Yn ail, i ni'n gweld yn y darn yma y pellter o wrthgiliad y gall Cristion grwydro iddo. Y pellter o wrthgiliad gall Cristion grwydro iddo. Mae'r benod drist yma yn drist yn bennaf oherwydd un cymeriad. Oherwydd y dyn yma ni wedi dod ar ei draws o'r blaen, nai Abraham, Lot. Ddim lot o sôn am Abraham yn y benod hon. Mae'r sylw ar Lot ei hun. Ac mae e'n gymeriad trychinebus. Ac mae e'n rybydd i ni gyd. Ac mae'r benod mor berthnasol, y dyddiau hyn, nid yn unig oherwydd y pen cyntaf, ond yn arbennig oherwydd y pen yma. Rydyn ni'n credu yma, a'n holl galon, y gwirionedd hyfryd hyn. Unwaith i chi'n Gristion, i chi wastad yn Gristion. Mae e'n amhosib, unwaith i chi'n cael eich ail eni, mae'n amhosib i chi golli hynny. Unwaith mae Dyw yn rhoi bywyd tragwyddol i chi, wel, mae'n dragwyddol. Dydy e ddim yn gallu mynd. Once a Christian, always a Christian. Dyn ni ddim yn credu a'n brodyr yn chwiorydd mewn eglwysi eraill, falle fydde'n dweud bod modd i Gristion cwympo i ffwrdd a ddim bod yn Gristion mwyach. Na, unwaith i chi'n Gristion am byth. Ond, rydyn ni'n credu y gall Cristion wrthgilio. Ac fe all Cristion wrthgilio yn bell ac yn hir
hefyd. Ac fe all Cristion ddiweddu ei fywyd neu ei bywyd mor bell o ddiw nad oes modd dweud bod y person hynny yn Gristion. Gall Cristion ddim colli bywyd tragweddol, ond fe all wneud gawlach o'i fywyd naturiol. Ni'n deall hynny? Gall Cristion ddim colli bywyd tragweddol, ond mae'n gallu gwneud mes o'i fywyd neu o'i bywyd. Dyw ddim yn bosib i Cristion colli bywyd tragweddol, ond mae'n gallu colli llawer hefyd. Mae'n gallu colli sicrwydd i fod yn Gristion. Mae'n gallu colli dystiolaeth yn y byd yma. Mae'n gallu colli effeithiolrwydd yn y byd yma. I ddefnyddio geiriau Iesu Crist, mae'n gallu colli flas fel halen yn y byd. A mae hyn yn trist, a mae hwn yn rhywbeth dychrynllyd nad oes hawl gyda un ohono ni i anwybyddu. Ac roedd gwrthgiliad Lot yn sydyn. Mae hwn yn frawychus. A'i golled yn sydyn hefyd. Chi'n gweld yn ei darllen fan hyn fod Lot ar ddechrau'r bennod yn Sodom ac oedd e'n eistedd wrth yr porth Sodom. A mae'r esbonwyr yn dweud wrthyn ni bod hynny'n golygu i fod e mewn lle o statws, i fod e'n llywodraethiwr, i fod e'n gynghorydd yn y ddinas erbyn hyn. Mae'n ddyn pwysig, mae'n ddyn llywyrchus, mae'n neud yn dda, mae bywyd cyfforddus dy fe, mae tŷ da gyda fe yng nghanol Sodom. Mae bywyd yn dda i Lot ar ddechrau'r dydd, ond erbyn diwedd y dydd nesaf, mae'n byw mewn ogof, wedi colli popeth, gyda'i ddwy ferch sy'n werth dim iddo fe. A mae'n feddwyn. Sydyn iawn, mae pethau wedi newid i Lot. Mae'n ymddangos fod Lot yn dangos i ni mae yn bosib bod yn Gristion a chael y byd. Ond na, mae'r Beibl moyn i ni weld, na, chi ddim. Chi ddim gallu cael y Beibl, chi ddim yn gallu cael Iesu Grist a'r byd. Chi'n mynd i golli yn y Duw. Ni ellwch wasanaethu Duw a Mammon. A ni'n cofio pam yn dyn ni. Pam oedd hyn wedi digwydd? Fe welson ni rai wythnosau yn ôl. Oedd e gyd oherwydd y penderfyniad yna. Yr un penderfyniad yna, sbel yn ôl pan gofyd Abraham iddo fe. Ble ti moyn mynd? Nath e mes ohoni. Penderfyniad gwael. A cham wrth gam mae e wedi cyrraedd Sodom. Falle roedd Lot yn meddwl y bydde fe'n ddylanwad da yn Sodom. Ac i raddau, falle oedd e, ond oedd e'n ormod iddo fe. A pa mae'r angylion yn dod ac yn dweud fe, mae rhaid i ffoi o fan hyn. A dwed wrth dy feibion yng nghyfraith, dwed wrth dy deulu, i nhw cael ffoi hefyd. Chi bod ni'n darllen y geiriau ofnadw yma, fod wedi dweud wrth i feibion yng nghyfraith, iddyn nhw ffoi. A beth wedson nhw, neu beth mae'r gair yn dweud, yr oedd fel un yn cellwair. Roedden nhw'n meddwl bod e'n ynfydu. Roedden nhw'n meddwl bod e'n just dweud joc. Chi'n gweld roedd Lot wedi colli hygrededd ysbrydol. Doedd dim gyda fe. Mae hwn yn frawychus. Bod chi'n colli'ch hygrededd ysbrydol. Credibility ysbrydol. Bod pan i chi yn dweud rhywbeth, dy ddim yn cael dim effaith. Does dim pwys na. Does dim awdurdod yna. Mae pobl yn gweld trwyddo chi.
Yna beth ofnadw yn dy fe. A phan mae Lot yn gadael Sodom, beth sy'n digwydd iddo fe? Ydy e'n mynd nôl? Ydy e'n mynd nôl i ffindo Abraham? Na. Mae'n glanio lan yn yr ogof gyda'i ferched. Oedden ni'n meddwl yn ystod yr wythnos ynglyn â'r geiriau hynny yn Salm 92. Y fod y cyfiawn fel cedrwydd ac fel palmwydden yn codi ac yn ffrwytho. A hyd yn oed yn ei henaint, mae'n dal i ffrwytho. Dyna beth mae'r salmydd yn dweud. Ond chi'n gweld, dydy e ddim yn dod yn automatic i'r Cristion. Na, mae'r salmydd yn dweud, ar hwnna blanwyd yn hyd yw. Mae rhan gyda ni yn hynny hefyd. Mae Paul yn dweud geiriau trist iawn yn ei epistol at y Corinthiaid y 3 bennod. Mae e'n sôn am weithwyr Cristnogol fyna, ond yr un peth yw e. A mae'n rhai sydd, mae'n sôn am y diwedd, a bod y tân yn dod, a bod dim byd yn cael ei arbed gyda nhw. Dim ond nhw ei hun. Dim o'i gwaith yn sefyll. Bod popeth wedi cael ei losgi. Os gwaith neb a losgir, efe a gaif golled, eithir efe ei hun a fydd cadwedig, eto felly megis trwy dan. Dyn ni ddim moyn bod fel Lot, ffrindiau. Sut dyn ni'n cael ein cadw felly? Rhag bod fel Lot. Wel, ein penderfyniadau, nôl at y penderfyniadau, mae rhaid i ni fod yn ofalus gyda'n penderfyniadau. Rhaid i ni beidio mynd yn rhy agos at y byd. Rhaid i ni beidio meddwl fel y byd. Rhaid i ni fod yn ofalus bob dydd. Ydy'r byd mewn yma? Neu efo gair Duw sydd mewn yma? Beth ydw i moyn? Ydw i fel i wraigau eisiau bod yn Sodom? Eisiau pethau yma, fwy na pethau hyn mewn gwirionedd? Ni ellwch wasanaethu Duw a Mammon. Y trydydd gwirionedd sydd yn amlwg yn y bennod yw hyn. Reality y gwau sydd i ddod i bob un nad sy'n edifarhau. Reality y gwau sydd i ddod i bob un nad sy'n edifarhau. Beth yw pwrpas y bennod drist yma? Pa mae yn y bennod? Pa mae yn y Beibl mae'n drwy geni? O gwbl. Wel, mae yma oherwydd mae Duw am ddangos i ni. Beth sydd mynd i ddigwydd i filoedd ar filoedd o bobl yn niwedd y byd. Ni wedi bod yn edrych ar Abraham dros yr wythnosau diwetha yn dydyn ni. Ac ni wedi gweld y bendithion sydd yn dod i Abraham ac i'w had e. Mae Duw yn mynd i gyfamod ag e. Mae Duw yn rhoi addewidion iddo fe. Mae Duw yn dod i berthynas ag e. Mae Duw yn gyfaill iddo fe. Mae Duw yn cyfiawnhau Abraham. Ond mae'r benod yma'n atgoffa ni, dyn ni ddim yn mynd i ddod i bawb. Nid yn y rhan pawb. Pam danfonwyd yr angylion? Chi wedi meddwl am hynny? Pam oedd eisiau Duw danfon yr angylion yma i Sodom? Mae Duw yn gwybod. Mae Duw yn gweld popeth. Ond mae'n neud hyn er mwyn helpu ni i ddeall yn well i ffyrdd. Mae'n danfon yr angylion yma fel petai ar olygu. I jyst i wneud yn siŵr fel petai. I edrych ar y sefyllfa. Pwyso a mesur. I ddangos bod e'n deg.
i fod yn gyfiawn yn hyn. Dim rhaid i Dduw wneud hynny, ond mae'n dangos i ni. Mae'n cymryd y peth o ddifri. Mae'n ystyried y sefyllfa yn ofalus iawn. A dwi ddim yn cymryd hir i'r angylion. Mater o oriau. Mae'n cymryd i'r angylion i ddod i penderfyniad. Roedd Abraham yn gwybod hyn, yn dod e. Unwaith oedd Duw wedi dweud fe yn y bore bod e'n mynd tuag at Sodom, oedd Abraham yn gwybod beth oedd mynd i ddigwydd. A mae'r angylion yn dweud wrth Lot, dos allan o'r ddinas, oherwydd yr ydym ar fin a'i dinistrio. A fe ddath tân a brwmstan, beth oedd yna'n golygu, beth yn gwmws oedd ddim yn siŵr. A ddaeth tân a brwmstan yn llythreno lawr o'r nefoedd, yn credu yn llythreno, fod tân a brwmstan wedi dod a difetha, ond falle oedd yn rhywbeth diaregol, falle dath y mas o'r ddeiar fel volcano neu rhywbeth fel yna. Dwi ddim yn gwybod. Y pwynt pwysig yw fe ddath. A fe ddath yn gyflym. Ac fe yn derfynol, yn llawn, yn deg, yn haeddiannol. Pawb yn cael ei dinistrio gan y tân erchyll yma. A dyna beth dyw pobl ddim yn hoffi am y bennod hon. Chi'n gweld? Nid y gwrywgydiaeth y pobl ddim yn hoffi yn y bennod yma, bod hynny falle yn wir. Ond y peth sydd yn mynd dan groen bobl am y bennod yma yw fod Duw yn dial, fod Duw yn cosbi. Be mae Iesu Grist yn dweud am y bennod? Gwndewch ar beth mae e'n dweud nawr, Luc 17. Mae'n i ddarllen geiriau Iesu Grist ei hun am Sodom. Plis gwndewch ar beth mae Iesu Grist yn dweud am Sodom. 17:23. Mae'n siarad am, wel gaf i ddweud, jyst darllen 22. Ac y fe a ddywedodd wrth y disgyblion, y dyddiau a ddaw, pan chwynechwch weld un o ddyddiau mab y dyn, ac nes gwelwch. A hwy a ddywedad wrthych, wele yma, neu wele acw nag ewch, ac na chanlynwch chwynt. Gaf i fynd lawr. 28. Yr un modd hefyd, ac y bu ynyddiau Lot. Mae'n siarad am ddiwedd y byd. Yr oeddent yn bwyta, yn yfed, prynu, gwerthu, yn plannu, yn adeiladu. Beth sydd ddiddorol fyna yw mae Iesu Grist ddim yn sôn am y drygioni fel y cyfryw. Mae'n siarad am fod bobl Sodom yn jyst yn cario ymlaen gyda'i bywyd. Oedden nhw jyst yn mynd i'r siop, mynd i'r ysgol, prynu, mynd mas i'r ardd. Eithir, y dydd yr aeth Lot allan o Sodom, y glawiodd tân a brwmstan o'r nef, ac a'i difethodd hwynt oll. Fel hyn y bydd yn y dydd y datgyddir mab y dyn. Mae Iesu Grist yn cymryd hyn o ddifri. Just fel yn y ddau Lot, fydd ei bawb ryw ddydd. Fe fydd na dan, a fydd na brwmstan. Yn bedwerydd ac yn olaf o'r bennod, yr helaethrwydd o ras sydd yng nghalon Duw. Yr helaethrwydd o ras sydd yng nghalon Duw. Mae e'n bennod ddi. Dyw hwn ddim yn bennod hoff gan neb.
Does neb yn dweud mai hoff benod nhw yw Genesis 19. Ac eto, yn y benod diflas drychinebus yma, rydyn ni'n gweld gras Duw. Rydyn ni'n gweld gras Duw yn agwedd Duw tuag at Sodom ei hun. Sut hynny, chi'n dweud? Wel, roedd Sodom wedi cael cyfle. Mae wedi para hyd penod 19. Dyw ddim wedi dod eto. Mae wedi rhoi cyfle. Gras yw hynny. Mae Dyw wedi bod yn amyneddgar gyda'r bobl. Mae wedi danfon yr anghelion, fel wedi dweud, mwyn ystyried, yn ofalus, ystyried yn iawn. Ydy hyn yn deg? Ni wedi gweld gras Dyw yn y ffaith fod yna un cyfiawn nawr. Oce, dim llawer, ond roedd yna un dyn yna. Oedd yn gyfiawn. Oedd yna'n ras i Sodom. Ac roedd e'n tystio i ryw fath. Dim dda iawn fel ni wedi gweld. Ond roedd e'n tystio serch hynny. Wel, roedd hynny'n ras i Sodom. Ond mwy na hynny, i ni gweld gras Dyw yn y benod, yn y ffordd mae Dyw yn ymdrin â Lot ei hun. Ni wedi dweud yn barod, dyma ddyn trist sydd yn Gristion, sydd yn ddyn cyfiawn, ond wedi gwrthgilio oddi wrth Dduw. Mae wedi gwneud cawlach o'i fywyd. Ac eto i chi'n gweld, mae hyn yn rhyfeddol. Mae Dyw yn dod ato fe. A mae Dyw yn mynnu i gymryd e mas o'r dinistr. Mae'n meddwl petawn fi yn Dduw, sy'n wedi gadael Lot na yn Sodom, i losgi gyda'r gweddill ohonyn nhw. Ond mae Dyw yn wahanol i fi, yn Dduw gras. A mae'n caru blant yn dydy. Ysgwlwch ar adnod 16. Ar ôl i'r anghelion ddweud wrth Lot, Lot, mae rhaid i ti adael y lle yma, gyda'r deulu, i ni'n mynd i ddinistrio'r lle. Chi'n gwybod beth nath Lot? Mae'n rhyfeddol. Bob tro ni'n darllen yr adnodau hynny'n syni, yr oedd yn daenoedi. He lingered. Pam? Oedd ddim yn gwybod. Ond oedd e ddim yn bod yn gadael. Gadael. A mae'r anghelion... Allai ddechmygu'r anghelion yn jyst yn edrych ar beth sy'n bod yna ti ddi. Mae Dyw wedi danfon ni i gymryd ti mas o'r ddinas yma. A rwy ti'n oedi. Ni'n mynd i adael e, dim on. Gadael ni mynd o fan hyn. Na. Maen nhw'n dal i lawe ac yn cymryd e mas. Cydiodd y gwir yn ei law ac yn llaw ei wraig. Ond gan fod yr arglwydd yn tosturio wrtho. Mae'n tosturio wrth y Lot styfnig twp ffôl yma. A mae'n cydio'n ei lawe ac yn ei arwain e mas o'r ddinas. Ac wedyn, pan mae e mas o'r ddinas, mae'r anghelion yn dweud wrtho fe, naw ceri'r mynydd, mas o'r ffordd. A chi'n cofio beth mae Lot yn dweud? Mae'n dechrau esgusodion. Mae'n dweud, allai ddim mynd i'r mynydd. Beth am i fi fynd draw i'r ddinas bach yma fan hyn? A beth mae Dyw yn dweud wrtho fe? Wedi cael digon o ti Lot. Ti wedi cael digon o chances. Cer yn ôl fyna, wy'n mynd i losgi ti. Dim o gwbl. A tebodd yntau o'r gorau caniataf y dymuniad hwn hefyd, ac ni ddinistrio fy ddinas agra bwylltais. Dianc yn o arfrys, oherwydd ni allaf wneud dim nes i ti gyrraedd yno. Mae'n rhyfedd yn yw'n. Mae Dyw yn dweud wrth Lot, allai ddim wneud hyn nes bod ti mas o'r ffordd. Mae'n cadw e'n saff. Rhyfedd
yw amynydd Duw. Ac un peth arall, ffrindiau, cyn bod ni'n dod i ben. Adnod 29. Chi wedi sylwi ar hyn? Felly, pan oedd Duw'n dinistrio dinasoedd y gwastadydd, yr oedd wedi cofio am Abraham. Mae'n anodd, dydw e, chi'n disgwyl iddo fe ddweud, felly pan oedd Duw'n dinistrio dinasoedd y gwastadydd, yr oedd wedi cofio am Lot. Ond mae'n dweud ei fod e wedi cofio am Abraham. Pam mae'n dweud yna? Wel, falle bod e'n mynd yn ei nôl at y bore, mae'n siŵr fod e. Oedd Abraham wedi gweddio dros Sodom a dros Lot. Ac roedd Duw wedi cofio i weddi, cofio gweddi Abraham. Ac eto fi'n meddwl bod fwy yma na just hynny. Oedd Abraham wedi codi yn y bore, a dychmygwch nawr gyda fi bod wedi mynd nôl i'r un lle, wedi gweld yr angylion y bore cynt yn mynd lawr i Sodom. Oedd e wedi gweddio, a nawr bore nesaf mae'n mynd am yn edrych, a mae'n gweld y mwg yma yn codi. A mae'n gwybod beth sydd wedi digwydd. Mae'n gwybod bod Duw wedi dod mewn barn cyfiawn ar Sodom. Ond mae Duw yn cofio Abraham. Alla oedd Abraham yn teimlo'n ddiflas. Alla oedd Abraham yn meddwl, o, di'r fi sy'n nesaf. Ond mae Duw yn cofio amdano fe. Mae'n dod ato fe. Mae Duw yn cofio amdano ni, ffrindiau, os y'n ni'n blant iddo fe. Ac fe fydd yn ein cofio ni. Mae'r tân yn mynd i ddod rhyw ddydd. Un deiar ni hefyd. Mewn barn. Ond os y'n ni'n eiddo i Iesu Grist, fe fydd Duw yn cofio amdano ni. Pan elo'r holl gredigaeth yn ilw gan y tân, teilyngdod Iesu drosodd, fydd fy'n rhagwyddol gan. Amen.